Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte a laika, daw kaba 7, kaji 15 kaw na 20 hta na rai nga ai. Sagu pyi hpun nna kraw kata ai gaw, amya sha na myit rawng ai jahkyawn ni rai ai myihtoi masu ni hpe sadi mu. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jat chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, myihtoi masu ni a lam hpe na la lu ga ai. Yesu gaw sagu pyi hpun da ai jahkyawn ni hpe sadi mu, lam ni hku nga yang, ntsa lam lai kyang hte masha ni mu hkra galaw chye ai ni, myit su masu ai ni hpe sadi na matu, kasa ni hpe tsun da nga ai. Amyu kaja ai hpun gaw, myu kaja ai asi sha si ya na re zawn, myu n kaja ai hpun mung, n kaja ai asi sha si na re lam, kahtap nna anhte hpe dai ni na jat chyum mungga hta ja ja shadum da ya nga ai. Myen ga malai nga ai. Akri hpe yu yang, hpun hpe chye lu ai. Ashan hpe yu yang, hpun a ntsa lam hpe chye lu ai, ngu ai ga malai rai nga ai. Anhte ni mung, prohpet ni, myihtoi ni a ntsa lam namchyim n nga ai, hkaw tsun ai lam ni hte, shanhte a n kaja ai lai kyang ni, myihtoi masu ni, Hparishe masu ni a lailen ni hpe koi yen nna, myu kaja ai hpun kaw na kaja ai asi si lu ai ni byin hkra, Karai Kasang a chyeju hte shakut sa nga ga ngu, n-gun jaw dat lu ga ai.